من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رقم الصفحة ni 118. A ga sigi a ga ti kunutu lagaren ŋa, إن عذابك, an ɲangan xatan ŋa, بالكافرين, ti siran kahirnun ŋa, ملحق, a legenten ɲa, ملحق ni lege ɲi kite, fiilun ŋa ŋa tini لحق يلحق إلحاقا. لحق a legay, soninkan xanne ni ke ɲa, bi mana da kita. يلحق مضارع, a wa kitana, a wa legenay. إلحاقا legey, ملحق, amma ra ɲa maniya, ملحق xa da wutu kitabe lemmen ŋa, ملحق na mani kinna xa اسم فاعل. A tan na ɲaana fi'il mudari'u ɲa يلحق, an na harful mudari'u ke buguno, an na mimu layna damma la na ɲa اسم فاعل. يلحق, an na yayi ke buguno, an na mimu la batendi, a na ɲa ملحق. رباعي. Sarfu ŋa ra ke ɲa kina xay. إذا ملحق اسم فاعل ɲa ni. Legana. Jahannaba yangan xatan ŋa ni kitandana be a na ko kitana. ملحق بالكافرين. A legene ti kahiri ɲa na kahiri ɲa kita. A ga da kahirin tanan kita su, a dan kita tan jikku burugumaxu ɲi. Silami, jahannaba ma ta ke silami xanne maxa. A na silamin kita an jikku ga na bono. An ga na an jikku ga na bono ta, jahannama wa an kitana. Ken bire tusura hay kontino dangani salle ke xibare ɲa ti mani. Xaraxoten ko. ثم تفعل, saga ŋa ɲaŋondini. Sujudiyen di. A do taxen di. Xoyi a ga kande. Gelli maxan kuton ŋa, an da wari. A ken maxa wo su ni xarallen curu ɲa yi koy. Wari a ga da hobe xaranŋundo yi halle. A da taxu moxon kono da, na sujudi moxon kono da, na xaranŋen moxon kono da, wurukonŋen moxo, an ga jikiru be ko, subhanallahi be ko da noxon di. Donc, a ti kumba koni, a ma jere na ɲille ku ŋa yere de. Aha, sagan na ɲa, an ga sujudi moxon ga kono da moxo be halle. Sujudiyen ga kono da tabane, sujudiyen su ni ke ɲa. Taxu moxon kono da halle, taxen cu na ɲaana kundu ɲa. An na nogen gusu, an na teyen cigi dadi kono da falle. Ida an na ɲaana kundu ɲa, xo a ga dango dangani. A maxan kuton ga kono da. Woti maxan kuton ga na ri noxo su bi mana kayfiya. Xo a moxon ga kono da halle moxon be. Naam. فإذا جلست. Gellan ga na ta. An ga na taxu sujudun pilli halle. Aha, an nan ta teyen cigindi, an nan ta teye ke do padan palle. وبطون أصابعها. A doromu ku noxon ŋa ɲaana. Katta ŋiɲen ŋa. Ken da ɲa an da nogen gusu. An kiɲandindi. Ti an pallan kanben ŋa. Katta ɲiɲen ŋa. Taxu moxon ni ke yi de. Taxu moxo, fay taxu moxo ɲa konanda. An ga na yi taxunu haqqati be tehiyan taxe, taxi lagare nan salamu aleykum. Yo, an ga na rakannu hilli salli, naxato ganko ndo sikko ganko, an ga taxunu na tahiya be dabari, Alla wa taxunu an tan kamma. An na taxu an tano ke kamma, i ga tini ho be da al iftirash. Iftirashu i ga na ɲa maxan kutu nanda, a maxan kutu moxo ɲogo wa ni, nanti nan taxu an tano ke noxon di. Yo, mazhabi Maliki ganko nti an katta ke ɲaana, tahiya hana. An na taxu an tano ke kamma, an ga na yi gilli a na ke ɲa gillen ne an maxa. Xa salamu aleykum tahiya. Ayi, an taxunu ɲiɲe ɲa yi de. Salamu aleykum tahiya, an nan tan bakka dure, an nan taxu ɲiɲen ŋa. Wa afdayta, al ifda'u ni kiɲandinde ɲa danga xa maxa loxon ŋa. Ifda'u, ken ni kiɲandin na finun pille kiɲame na, an ga taxu, an nan taxu ɲiɲen ŋa, soninko na ti nan taxa an xaren ŋa. Bi mana fo maxa toxando ɲiɲen naxa. An pallan kanbon nan taxu ɲiɲen ŋa netti. Salamu aleykum tahiya. Salamu aleykum tahiya, an ta ɲongorno de. Ne yogono an nan tanun cokka nan taxa an tan joxun kamma. Watte xa an tan tanun ŋa. Walla nan taxa an tan kamma. Ke su he. An kiɲine ɲiɲe ɲe. Hadisen da ke ɲa ri ta. Al ifda'u. Babu be i ga na yi ke taxu moxo ri ti nan maxa hadisen di tiniya. Al ifda'u. Kiɲandinde nan taxu nan kiɲe ɲiɲen ŋa nan maxa foto xanda naxa. Texen ŋa. Ken bire a ti yere, salamu aleykum ke tahiya. An nan ta, an ta te ke sigindi na do pampalle a doromun noxo ŋi men na ɲa ɲiɲen ŋa. Ken ŋa ɲi nan da tano ke gusu na bugu dure. An taxu nan kiɲe ɲiɲen ŋa. Na, salamu aleykum tahiya ŋa ke moxo wa ni de. Xa daga. An ta taxunu. Maxa ɲa hilloyi, nogun peti hilloyi, baane yani xasa gadi. Maxa ɲa rijilai, rijili. Ala rijlika al-yusra. An ta nogen kamma. Salam alaikum tehiya. A tan na maxa taxa an ta nogen kamma de, an na bakka dureya, an na kiɲe ɲiɲenga. An dan xanu. Hanaita al-yumna, an na teke gusu. A sigindinden di, an ga tu ken taxu moxo wa ɲaŋana, a xote nga ni sere ɲogono maxa. Na togo lebu yogo ga nta ŋa, walla an ta ndo xaye ga ma demi. Nan ta teke bagandan palle, nan ta ndo muku doppa. An da ga ma demi. A wa xotono sere maxa, gelli ken ga na ɲa xote nga ni be maxa. An na ta ke saxundi karanga, ta teke an na saxundi karanga. An na saxundi karanga tan karatenga. Ken bire an ta no ko filli suna daga an karatendi. Wari iftirasu ke be ga koni hadise nga. Maji habinu ku ga daga ra'ayunun sikki. Ra'ayu hillandi gumu ku daga ɲa, kunti taxe ke su sallen taxencu. An nan tanu kusu bagani ta an tate, an karate ɲa. Bi mana nga na taxun ɲiɲenga, an tanu ke kena mbogu an tate ŋure ti karate nga, tate ke me xanan caxuwana mbogu ti karate nga. Wari doppande ke xoten na sumaxa. Yo, xa maji hay mali gan kon kunti ken ni gella xoten ga serebe maxa. A lebu nga serebe, ma xoten ga serebe maxa. Ken ɲa nciga gada, sugande lo an da ngana di, wari suganda gana. A gana linganda. An tate ke maxa doppa. An na saxundi ti karate nga, na karan caxundi. Naam. Wa xana xonten ko. Fa ja'alita. An ɲaŋondi. A doron xore ke karanga. Katta ɲiɲenga. Ken dagante ɲani de. Summa tata. Sagan na tehiyan xara. Wa tashahudu. Tehiya ke. Xantandunga Alla da. Golli senno a wa gelli kenga jakkambe ga hatendo naburun cenondini na koda. Alla. Salli sennunga Alla da. Yo, o ti tehiya, i ko gunte na me wure ke joppira bane. Moxono ku sikki alli tehiya nga, na wutu ke joppira ku diga wuli haba konanda. Attahiyatu lillahi, attayibatu, wassalawatu lillahi. Tehiya yo gona kinanga kunda, kada wutu hadise nga. Attahiyatu lillahi, attayibatu, wassalawatu lillahi. Kunna zakiyatu ke kutu. Riwaya tana di, attahiyatu, wazzakiyatu, wattayibatu, wassalawatu lillahi. I suna daga taxu lillahi ke. Attahiyatu, wazzakiyatu, wattayibatu, wassalawatu, wattayibatu, salawatu lillahi. Xa suwan bana de, tehiyanu ku giri moxo nga bugu me wure moxo mbani sura, an ga da moxo masu tanga. An ga da kiya tanga, xo a ga maxa yere, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayibatu, salawatu lillahi. Walla attahiyatu lillahi, attayibatu, wassalawatu lillahi. Walla attahiyatu, wazzakiyatu, wattayibatu, salawatu lillahi. Ya suwan bana. An ga da ho ho tanga siri ɲani. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. A ti hadise nga, kunna naqulu, o ɲi tini, qabla an yuftarada alayna tashahuda. Tehiyan farilla gumbilla garinoyi. Sallen do ɲi tini, salamu ala Allahi min ibadihi. Salamu ala Jibril, salamu ala Mikail. A to ɲi ke ɲa kono tehiyan ŋa. Parento dangani, xa maxa kundu ko, qulu attahiyatu lillahi. A suge mo ke kalima kenda joppene ke yi. Attahiyatu lillahi. Xa kebe ga jokkina i keta nan daga wara tayyibatu salawatu lillahi, diga muku ga filinke moxo su di a su sahante ɲani. Naam. Assalamu alayka. Yo, nangiri yere nke i daga na katta tehiya lagare ŋa, soxiyen ta kendi, a su da me wari kendi, ganta digan bane, ken wori no maxa kane, ashhadu anna Muhammada abduhu ke yogonun ta kellondi. Ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Botini ashhadu anna Muhammada rasulullah. Ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kunna abdu ke kutu bakayya. Yo anna ken bane ikhtilafu ɲini kane. Assalamu alayka. Assalamu alayka. Kisiye ŋa an kamma. Ayyuhan nabi. Ya annabi ɲimme. Rahmatullahi. A do Alla nema. Wa barakatuhu. A da barake. Assalamu alayna. Kisiye ŋo xa kamma. Wa ala ibadillahi salihina. A do Alla komo siru. Ashhadu. Ŋa sedene. An la ilaha. Nanti tonŋu bati kamane sunta di. Illallah. Gantati Alla. Wahdahu. A bane yani. La sharika lahu. Kappalle manta dangani. Wa ashhadu. Ŋa danxanaxunu tincondomen ŋa. Anna Muhammadan. Nanti Muhammadu. عبده Alla kome ɲa ni. ورسوله A xi fare ɲa ni, yo yogonu na abdu ke kutu bakka ya, ŋari na i tehiya ŋa dingiranu ɲogonu kitubu nondi, kun na abdu ke kutu bakka ya, nanti abduhu ken ta no. أن محمدا رسوله. Ho na ɲa Rasulullah. A su an bana ho hontay. Naam. A ti gella ŋa na salamu alaikum. Ke halle. Awa ŋa sana xa da famu a de, kam majihabi di, Maliki majihabi ndi yani, xa majihabi Shafi'i ma dunŋe ke de, Maliki me xaralle ma Muhammadu Shafi'i. A ke ma dunŋe ke ŋa. Majihabi Maliki, majihabi Shafi'i ndi kunti mani salatu Ibrahimiya ni mani. Salatu Ibrahimiya ni kun maxa wajibi ɲa tahiyan salamu alaikum yan na ken xarana. Yo, tahiyan salamu alaikum e, i ti tuwanu nda ke ɲa wutu de. An ga na tahi, an ga tahi salamu alaikum tahiya be. Nan kiɲe yere ta nanti أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilifan nan calli annabi kamma. Majihabi Shafi'i ken de an ta sahana ilifan an wajibi ɲa ni. Sunna ɲa ni kuttundi an na xa tahi, annabi maxa salli an na tahiyan di a koy. اللهم صل على محمد, xo a ga ri na kono da tahiya ke kuttendi, Sheikh ɲime wari na kinoyi. Xa majihabi ke noxo ŋa, xo a ga maxa Abdallahi kitabe ke ra kenti, an ga na xaran nan kiɲe yere, an ga na salamu alaikum. Awa sene, awa sene ke mani sababu da, wari tahiya ke yimme xaranŋen ni mani. Farilla ɲa ni ma sunna ɲa ni. Tahiya sunna ɲa ni. Tahiya ke yimme xaranŋe, ken ni sunna ɲa yi, majihabi noxondi xoni, majihabi Maliki ndi, sunna ɲa ni. Naam. O da Ibnu Mas'ud hadisen ko na ga da, sere benu ga ti farilla ɲa ni, kundi dalile ɲa Abdullah Ibnu Mas'ud hadise ke be o ga da ko na ga da. Nanti tahiyan ni farilla ɲa yi. Wari Ibnu Mas'ud ga ti قبل أن يفترض، قبل أن يفترض علينا التشهد. Ibnu Mas'ud ti ya sado tahiyan ga ɲaano kamma farilla ŋa. Kunti ke da ŋa ni farilla ɲa ni. Donc, a farilla xun kamma, manna salatu Ibrahimiyan ka hayya. Xa majihabi noxondi, a do tuwanon po gaben banŋe mani honi, tahiyan ni sunna ɲa. Yo, ku benu ga da taxandi ti tahiya hana ke ya ni sunna. Fa amma salamu alaikum tahiya, ken ni farilla ɲa. Xa majihabi Maliki noxondi, tahiya ke ta do a taxen cu ni sunna ɲa. Ganta salamu alaikum ye ke taxe. Taxi lagare, gana tanda sallen taxi lagare. Majihabi ŋa na yi salle farilla nu ɲiri gananda. أركان الصلاة. I na ti, salamu alaikum ye ke ni farilla ɲa. والجلوس له. An ga na yi salamu alaikum, an taxunten na ɲi. Donc, tahiya ke taxen pede. Salamu alaikum yen taxe. Ken ni farilla ɲa. Salamu alaikum ye ke meni farilla ɲa. Nan taxu a da, an nan taxunta salamu alaikum, ken xa ni farilla ɲa. Idan, madama sunna ɲa ga ni tahiyan lagare ke yi, tahiya nan do tahiya lagaren cu yi. Donc, an ga na, an ga ma hara timmandi sallen caha, an ga ma hara timmandi sallen caha de. Bi mana an ga ma tahiya ke xara na kiɲa ma, a harini kutte ke be kono da, sallen cahante ɲa ni. Ke na ti gella ŋa na salamu alaikum ke halle. Awa ŋa sana. ومما تزيده. Awa gelli ho ŋa ke be ga jidini tahiya ŋa. An dan xanu. Ŋa dan xanaxunu. Nanti fo ke be Muhammadu ga ri ta yi, tonŋu ɲa ni. Nanti arijanna yi, tonŋu ɲa ni. Nanti yinben ŋa, tonŋu ɲa ni. Nanti qiyama ŋa, liyana ɲa ni de. Sikka su nta di. Nanti Alla yi, a wa yemme su wullini. Ku benu ga furun kummun ŋa. Alla ŋa nemandi Muhammadu kamma, a do Muhammadu kore, an na Muhammadu nema, a do Muhammadu dunkonu, an na barake ɲa Muhammadu kamma, a do Muhammadu dunkonu, ko yan ga nemandi, an ga hinne, an ga ra barake ɲa Ibrahima kamma, a do Ibrahima kore, tage honun di, an ke ŋa Alla, tigaye tunkenan ŋa, derontaxu tunkenan ŋa. Yo, o ti salatu Ibrahimiya, an ga to a ga digamun bagunten ŋa me wure. Wara an ga na daga sunnan kitabu ŋa tawhidi gumun banŋe, digamun ɲogonu wa Sheikh ke ga di rondi yere, i ti kunta salatu Ibrahimiya ndi. Ko ho be ga go, warhamta. Sheikh, السنن والمبتدعات، السنن والمبتدعات. A ken daga Abdullahi dan ke digame, a ta dan ke digame, a ta ra ke rondi yere ke ta salatu Ibrahimiya ndi. السنن والمبتدعات, o da kina ga, wa kama kitabe ke be ga na السنن والمبتدعات. Tawhidin kitabe ya na ga hadisi burundo garo do bidiyanu benu i gi kamma, sere ya na da bidiyan xata moxo sire an ga xurayen kitta di, Baxay gabe wo maxa dina noxondi, a do xafu gabe, duwan garanta gabe, do annabi maxa salli garanta gabe. An ga mulla ken kitabe a wutan na xara moxo sira, wa konanda nanti ke digame kundu. Kama sallaita yabo. Xa wa rahmta ke a ti digan xafu ɲani Cheikh ke ga da rondi. Ken ta salatu ibrahimiyandi. Wa rahmta la, warham Muhammad a ti ken ta di. Allahumma, an ga na daga hadisen xa yanga annabi maxa sallu ɲini no kusu anta ɲina di xamene. Yo, ija, xa salatu ibrahimiya ke gari moxo ndambe su a sahante ɲani. Salatu ibrahimiya an ga ɲine i soxinte nga me wure, innaka hamidun majid, hona ritini tabane ma tahiyya lagarenga. Hona riti, anda duguta, kama sallaita, ana riti. Ida an ga salatu ibrahimiya bi jami turuqihi. An go salla kammati, salatu ibrahimiya kebe ke sahabanun ga da lagamiya nabiya. Hadisunu kummani me. Naam, Abi Sa'idi Sa'idi hadise ŋa no, salatu Ibrahim, Abi Hurayra xalle ŋa no. Ho ho gari hadisen ke ɲa di. Salatu Ibrahim i ga bogu me wure ti digamu ŋa filinke moxo su di. A sahanten di. Yo xa ke ya ni salatu Ibrahimiya ŋa de. Kebe sahanten ŋa ni, i ga na to an nan salli annabi kamma, ke ya ni. Amma annabi toxon ŋa na koni. Walla an ga na toxon caha. Nanti sallallahu alayhi wa sallam. Walla alayhi salatu wa salam. An ga a toxo ŋa na ko di ga ti, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala alayhi salatu wassalam. Ma ɲa ga sahandi an ga da saha sallallahu alaihi wasallam. Wala alayhi salatu wassalam. Xa amma, Allahumma salli ala Muhammadu kebe ho kuma xa ken gare ɲa yo, baraje sunta ken di. La, baraje nta kundi, kunta kitabe di yo, kunta ko sere su ma kulli ti kitabe di, ganta bidiya gumundo sufiyanu, salatu fatihu lima khuliqa kebe an ga muku kempe ta annabi maxa sallai. Walla kuna sala, Allahumma salli ala Muhammad wa ghairil maghdubi alayhim wala dallin. Allah, kunta annabi maxa salle di. Kumpeta annabi maxa salle, baraje sunta kundi. Wari bidiya ɲani, bidiya golle baraje ntani. Annabi maxa sallen pa ya ayo go hay ke salatu ibrahimiya i ga na konanda su. An nanti salatu ibrahimiya. An ga da ken kota, xarangana ndo silamin cuwa famu na an ga do annabi maxa salle be. Ken ɲa laga minten ni nawutu, sahabanu ŋa bira be aye ŋa yanqa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. I ga da faren tirindi, o da kuɲindi moxontu. Xo maxa salli na maxa kan moxo, a da salatu ibrahimiya ke ya kini. Ida bi jami'i turuqihi, a xarati ke ɲa yi de. Naam. Allahumma salli. Allah na nemandi. An malaikiyanun kamma. Ay, wa ɲani, wawul atifi ɲana no. Wal muqarrabina. A da an komo tinto. A da an annabi ɲimmun kamma. A do xey faru so ɲogoradi. Wa ala ahli ta'atika. A da an batiye dunkonun ŋa. I su su. Allah ŋa an xafarindinda. A di n caranon pilli. A do yimmanko. A do soron dangani kubenu ga do sama. Ti limani gankaxun ŋa. Xafarindey. Azman. Fanqe gani. Allah. Nke ŋa ɲagana. Xeeri su yi. Muhammadu ga da ɲaagay. An ŋa annabi ɲimme gani. Ŋa tangaye murunu tanga. Jalli fi bure su yi. Muhammadu ga da tangaye muranga gellayi. An ŋa annabi ɲimme gani. Allah ŋa an xafarindo dangani. Ma qaddamna. O ga da fo be kanda. A do ga da fo be dugundi. A do ga da fo be gunda. A do ga da fo be bangandi. A do fo be an ke ŋalla. An tu inte ŋa yi gelloyi. O kama an nan kinindoyi. Duna bireyendi. Siroyeyi. An na kinindoyi laxarandi. Siroyeyi. An no kisi mbe ɲangan xatanga. Ŋa tangaye murunu tanga. Gelli birantaxun fitinanga. A do kallen fitina. A do furunkumme fitina. A do Masihu Dajali fitinanga. A do yimbe ɲangan xatanga. A do lagari bonontaxunga. Kisiye ŋa an kamma. Ya annabi ɲimme. A do Allah nema. A da xeeri. Kisiye ŋo xa kamma. A do Allah komo i surugani. Saganga tini. Kisiye ŋa xa kamma. Salamu alaikum i bane. An na wara danteye ŋa. An ŋa xerexerendini tay. An ɲaxon jonko yiranga. An ŋa teyira gankaxunu. Tan ɲimme ŋa. Qalila folamane. Ha, xa sigino. Mina haji ko moxo kari me yi. Gana to ambaten. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.